Ua nyab niam tais Ntsuab phib laj nraug vauv na. Peb mus ua tshoob ua kos rov qab los txog vaj txog tsev, los txog qhov no peb los noj su na, thaij rau sawv daws saib na. Peb los txog tsev lawm. Lwm tus mas kuv tsis muab cai kom txiv Tswj ntsuav tes xwb. Txiv Tswj kuv tsis muab cai li. Txiv Tswj ntsuav tes peb mam noj. Txiv Tswj ntsuav tes kuv tsis noj li. Yog koj khwv ntsuav es kuv noj, tsis ntsuav tsis noj. Lawm, peb los txog no peb los noj su lawm. Niag pos qais laus tas, niam tais Ntsuab thiab. Txiv Fwm, txiv Fwm, nws ntxawm neb tig ntsej muag no nrog nkawd thaij tes dua saib. No peb mus ua txiv fwm tshoob los txog qhov no peb mus puag nram neej tsa los txog lawm. Yuav los xaus tshoob, peb los txog qhov no peb noj ib pluag, los noj su qhov no. Niam tais Ntsuab thiab Phib Laj thiab Nkauj Nyab nraug vauv qhov no. Tu siab lawm. Tu siab.